Primeiru-Ministru enkoraja empreza sira ne'ebé responsavel ba projetu eletrifikasaun iha territóriu nasionál atu servisu ho responsabilidade. Iha ámbitu asinatura kontratu projetu eletrifikasaun iha territóriu nasionál, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão apela ba empreza sira atu servisu ho responsabilidade no tuir tarjetu ne'ebé mak iha atu nune'e governu bele fó nafatin konfiansa. Tanba tuir xefe governu, papél setór privadu nasionál importante tebes tanba nu'udar parseiru governu nian iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Agora husu ba kompañia sira, servisu di'ak. Servisu di'ak. Halo ba. Kuandu ita servisu di'ak, hatudu ita-nia kbiit, governu fó konfiansa, imi hetan konfiansa husi governu, halo fali buat seluk, hatene ida oin lae, sira bá. Imi subkon, subkon, subkon. Imi-nia naran sai iha lista negra, nika. Sira, nia deskansa de'it, simu de'it osan. Ema sira mak servisu. Ne'e duni. Ita atu hadi'a ita-nia karakter mós, ita-nia kbiit atu partisipa iha dezenvolvimentu ne'e mós. Ne'e duni mak husu, fó lembra fila fali, la iha subkon. Halo ba. Fiar. I nune'e, iha buat seluk, imi mosu de'it ai. Iha okaziaun ne'e mós Ministru Obras Públikas hateten, governu kontinua apoia empreza sira ne'ebé responsavel projetu ne'e hodi finaliza ho di'ak. Nune'e mós governante ne'e konsidera liuhusi projetu ne'e iha tinan oin aldeia sira iha territóriu nasionál bele asesu hotu ba eletrisidade. Ohin ita asina kontratu hamutuk 51 pakotes ba 141 aldeias. Tempu tuirmai sei asina tan mais ou menos 45 pakotes tan. Ho nune'e ita bele konklui ona ba aldeias hotu-hotu iha territóriu tomak bele hetan asesu ona ba ahi. Entaun, ne'e mak ohin ita asina kontratu ba sira, ba komunidade sira ne'ebé maka aldeia, por ezemplu, uma, rua, tolu ka, 10 ka iha namkari iha ne'e ne'e, ita sei responde sira ho solar panel. Tanba dala ruma uma dook malu tebetebes, balu foho leten, balu dook, entaun ita sei bele responde ho solar panel. Ne'e mak ohin nasaun ona. Mós ita espera katak dezembru tinan ne'e ita bele rezolve ba ahi ba territóriu tomak. Karik la konklui tinan ne'e, mas balu bele tinan oin bele konklui ona. Nivel de suku ninian ne'e ita konklui tiha ona iha 2025, ba agora iha nivel aldeia ninian. Asinatura kontratu projetu eletrifikasaun iha territóriu nasionál hamutuk pakote 51 ba aldeia 141 iha territóriu nasionál, ho totál orsamentu ne'ebé prevee ba projetu ne'e liu millaun 11 no durasaun projetu husi fulan 6 to'o tinan 1. Adérito Ximenes, GMN.